Na co kōmu cudze jynzyki? Jedyn lajter we Beskidzie Ślōnskim wiōdł kejsik hormijo turystōw i ôroz usłyszoł kajsik ze dołu ściany chopa, wtory sie drzi choby stare galoty. Potyroł we tym richtōngu, wyjrzoł zeza tyj pify i uwidzioł pora mejtrōw niżyj hangniyntygo na gracach, blank przelękniōnego turysty. Grajknōł do swojigo rukzaka, wyjmnōł tam stela rubo sznura, kero skuli takich cufali zawdy ze sia smyczōł. Jedyn kraniec tyj sznury zametloł we szlinga, drugim krajickiym przicrymplowoł sie we pasie, sznura przeciepnōł bez tyn skalny blok, a tyn kōniec ze szlingōm ciepnōł tymu istnymu, co tam niżyj wisioł. „No, dzierżyj, chopie, ta sznura, ja?” wrzeszczy po swojymu tyn lajter. Krōm bobkōw w ślypiach przelękniyntygo turysty szło ino ujrzeć, iże blank ci ôn niy miarkuje, co tyż to ôd niego chcōm. „Musi jakiś cudzy chopiec, jakiś Ausländer”, medyguje sie tyn gorol. „Sprechen Sie Deutsch?” Cicho. „Говоришь по-русски?” Cicho. „Parlo italiano?” Cicho. „Parlez-vous français?” Cicho. „Do you speak English?” „Oh yes, oh yes!” „No, endlich, no endlich coś ich żeś, chopie, spokopiył. Patrz tam jako i dzierżyj, trzim a fest ta sznura, coch ci ciepnōł”. Ojgyn z Pniokōw.